ikaduwang pagkakataon, liwat na irerepresentar ni Gio Vincent Balya asin Veronica Jane Banyares kan Santa Misericordia Elementary School and Bicol Region sa dance sport sa palarong pambansa ngunya na taon. Makalis na maging kampyon giraray sa Juvenile Latin Dance Sport Competition sa palarong Bicol kan nakalihis na Mayo 4. Sigun kay Gio asin Veronica, kinder pa sa naparehong hilig na nindaan pagbayle. Hasta sa maukudan ng dance sport na padikit-dikit nindang kinabisa asin ngunya na nagpapabisto na sa inda. Masaya po kasi po palarong pambansa ulit. Gusto ko rin po ulit makapambansa at magbawi po sa palarong pambansa ngayon. Pong excited, may part pong nervous. Kasi po, excited po kasi we've been given a second chance sa palarong pambansa. Nervous po kasi yung mga kalaban namin. Kanagkalihis na taon kan enot sindang magbale sa kompetisyon bilang duo. Day sa nadanin dahunaon na liwat ninda ining gaganahon. Apuera sa kampyonato, parehong naiuli mang kanduwang dance athletes ang gold medal para sa solo dances sa cha-cha-cha, pasa doble, samba, rumba, asin jive. Coach kanduwa si Teacher Cristina Jove, na proud ng gad sa tarayumpo ni Gio asin Veronica. Mas pagbutihan pa po nila and kumbaga wag lumaki yung ulo, makikinig lang palagi sa akin po sa mga sinasabi namin ng mga magulang nila para kumbaga mas lalo pa silang mag-grow, hindi lang bilang isang bata kundi bilang isang tao na umaharap sa iba't ibang klase ng ano. Grade 5 na si Veronica, mantang grade 6 naman si Gio. Doble man ang namamate ang nakaugmahan kang pamayukan Santa Misericordia Elementary School sa pigdadarang onra kanduwa nindang estudyante. Sa paglaban naman, gusto mo manalo. Pero ang advice ko din naman sa kanila, kahit na nga last year sila yung nagpambansa, kailangan galingan pa rin. Tutok pa rin sila doon sa laban. Kaya hindi kami 100% na nag-expect na kukunin ulit namin. So, kumbaga, blessing pa din talaga na ibigay ulit sa amin yung pagkapanalo. Sa ngunyan, sibut si Gio asin Veronica sa pagpreparar para sa paabuton nindang laban sa palarong pambansa 2024 na ikukundusir sa Cebu City sa maabot na bulan ni Hulyo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.